Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandu ni cäŋ Kuɔth Nyiɛm lɛ anɔŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛni ɛn walɛ cäŋ 29 kä pay 10 ruɔ̱n 2025. Ɛn walɛ banɛ ruany tin kɔn a la̱t kärɔ̱diɛn banɛ kɛ liŋ rɛy wec kä South Sudan kɛnɛ dhɔran ɛn la dhɔr Nuɛri. Banɛ ti kɛ ruany ti bi kɔn kɛ liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ ti go̱r ɔ dee cuɔp luaac dɛr wee kɛn i̱ diaal ɛn kɔn tin liŋ kɛ ruany gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi jadid gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel, dɔ̱ŋ ɔ cäŋ nhiam kä ji̱. Derɛ gua̱n ɣöö deri Nuer Online TV channel deri jɛ support kiɛ deri subscribe thi̱n. Banɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rut ɛn banɛ kɛ liŋ kɛɛl kä Nuer Online TV channel ku kɛ lɛrɛ ti go̱r ɔ dee liŋ kiɛ dee na dee ji̱th, dee kɛ ji̱th kɛn dee kɛn kɛ pal piny kɛ liŋdiɛn. Banɛ jɛ tuɔɔk kä tin diaal kɔn la̱t kɛ rut ɛn rɛy dhuaaran, go̱o̱rä jɛn ɣöö banɛ ruacdan tuɔɔk kɛ kui̱ Puɔ̱t Ka̱ŋ Col banɛ nyɔk kɛ mi dɔ̱ŋ den jɛ nyɔk kɛ mi ku kɔn rɔ̱dan update kɛ kui̱dɛ. Ŋäc kɔn ni kɛ gua̱thidan ca Puɔ̱t Ka̱ŋ Col mi ca jɛ luk ca jɛ naŋ rɛy luɔ̱k, ci kɔn riet tëë nhiam tëë ca lat canɛ kɛ liŋ. But a tämɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö la luk kɛɛliw ca jɛ lɛl kɛ kui̱dɛ alo ɛ jɛ ramdan ɛn ba luk. Go̱o̱r jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn ruac kɛ kui̱dɛ kɛ kui̱ Puɔ̱t Ka̱ŋ kɛ tin kɔn tin la̱tkɛ kɛ kui̱dɛ, kɛn tin diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Puɔ̱t Ka̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö jɛn ɛ jɛ ramdan ɛn kua target ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Jɛ ramdan ɛn dɔ̱ŋ ɛn tämɛ ti diaal lat kɛ kɛ jɔɔdɛ ci ramdan ɛn ŋäc kɔnɛ. Puɔ̱t Ka̱ŋ kua jɛ target kɛ ɣöö jɛn a gan Nuɛrä, kɛ ɣöö jɛn a ram kɛl rɛy wec kä Nasir gua̱thidan ɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n rɛy wec kä Juba. Ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ go̱r nɔ bɛ Puɔ̱t Ka̱ŋ bɛ jɛ bɛl kɛ rik diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan lätdɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ jɛ. Ɛ ta̱yɛdan ëë ca Majur ca jɛ näk kɛ jɛ rɛy wec kä Nasir. Guic kɛn ɛn ɣöö dee kɛn blame kɛɛliw dee kɛn kap wi̱i̱dɛ ɛn ɣöö ŋu mi kɛn Puɔ̱t Ka̱ŋ kɛn a ruac kɛ Nuɛɛri tin ca̱ŋ kɛ Nasir. Ɛ kɛ ɣöö jɛn a gat Nasir go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dɛr ti diaal dɛrɛ kɛ kap wi̱i̱dɛ. Diɛwɛ jɛ mi ca jɛ liŋ ɛn ɣöö ca kɛ change mɛn title. Ɛn title ëëdan ëë ca lat ɛn ëë cualɛ ɣöö South Sudan government versus Doctor Riek Machar and seven others. But ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ca Puɔ̱t Ka̱ŋ ca jɛ lɛ la̱th nhiam ca lɛ ɛn lo̱o̱ nɛnɛ, South Sudan government versus Puɔ̱t Ka̱ŋ and seven others. Mi nyuɔ̱n ɣöö di Puɔ̱t Ka̱ŋ a jɛ ram a nhiam ɛn guic kɛ ɛn ɣöö jɛn cɛ duer cɛ jɛ lat. Puɔ̱t Ka̱ŋ ca gɔany kɛ gɔɔyni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ci rɛm ɛ ŋäc kɔnɛ. Jɛn ca jɛ gɔany ɛn ɣöö jɛn ni cɛ 30,000 US dollar cɛ kɛ ka̱p Nuɛr White Army tin te rɛy wec kä Nasir. Ca Puɔ̱t Ka̱ŋ ca gɔany ɛlɔ̱ŋ ben ɣöö jɛn ni cɛ kumɛ cɛ jɛ lat jɔ̱ɔ̱r cɛ ruac cɛ kä Miraya FM. La radio Miraya rɛy wec kä Juba. Gua̱a̱th ëë ca jɛ wä thiec thi̱n kɛ ta̱a̱dan ɛ wä kumɛ kɛ jɛ. Kuɛn Puɔ̱t Ka̱ŋ cɛ lat ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ. Cɛ lat ɛn ɣöö kumɛ ɛ jɛn lo̱k mal lɔni, ɛ jɛn lo̱k ɣöö bɛ mal bɛ jɛ tha̱a̱nyɔ. Mi nhɔk kumɛ jɛn ɣöö derɛ mal derɛ jɛ tha̱a̱ny diɛk jɛn ɣöö derɛ lɛ theriɛk. Kɔni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca mal ca jɛ tha̱a̱ny kɛ jɛ kɛ 2018. Kumɛ Kiir Mayardit la̱ŋ kɛ kɛ. Ɛn ɣöö mal a tha̱a̱ny kɛ jɛ. Kɛn Doctor Machar kɛnɛ jɛ jiök ɛn ɣöö mal a tha̱a̱ny kɛ, but international community kɛnɛ tëë kɔn tëë jiök ɛ Doctor Machar ɛn ɣöö ji̱n nhɔk mal. Kɛnɛ mal kɛnɛ jɛ lo̱k kɛ lunyda jɔk kä South Africa mëë ca jɛ juɔc kɛ 2016 rɛy wec kä Juba. Cu mal cu jɛ nhɔk. Wä Doctor Riek Machar rɛy wec kä Juba ci dualɛ, but wä ca jɛ force international community. Puɔ̱t Ka̱ŋ ko jɛn ɛ ŋuɛ̈t mi bumbum ca guic jɛn wä jɛn tëë kɛ lua̱ŋ. Ko cɛ jääny bä rɛy kumɛ kä ca guic jɛn wä derɛ kumɛ derɛ jɛ lua̱ŋ kɛ lätdikä. Puɔ̱t Ka̱ŋ ko tëë kɛɛl kɛ Doctor Machar. Cua jɛ kuany ala Minister of Petroleum. Kɛ nhiam kɛnɛ position mɔ kɛnɛ jɛn jek jɛn cɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lɛt kɛ kui̱ South Sudan kɛ South Sudan bɛ tekɛ mal. Cu Puɔ̱t Ka̱ŋ cua jɛ ka̱m lua̱ŋ ɛmɔ la a lua̱ŋ mi gɔaa kɛ ɣöö bɛ kum South Sudan bɛ jɛ lätdikä. Ɛn ɣöö ba jɛ wä target ɛ kumɛ ɛ kɛ ɣöö cikɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Riek Machar cɛ jɛ dee min ŋa̱c. But cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ mi ram mi lät kɛɛl kɛ Doctor Machar ba guic ni ɣöö jɛn ram mi jiääk. Kä Riek Machar tin kɔn tin latdɛ kɛn diaal kiɛ tin latdɛ ɛ ɣöö dee South Sudan dee rɔ malkä kua jɛ dee lo̱k. Min ku ruacɛ mëë lɛ beth ɛlɔ̱ŋ kä Puɔt Kaŋ kɛ jɛ Minister of Petroleum. Ɣöö Puɔt Kaŋ ɛ jɛ ram dan ɔ tämɛ ca la nhiam ŋuani diaal. Diɛn ŋa̱cni kɛ ta̱yɛ dan ɛ ca jɛ thiec kɛ jɛn ɣöö tämɛ ji̱n cieŋä ni cuɛ lar ni ɣöö cieŋä kä Blue House. Jɛn kɛ kɔr pɛn da̱ŋ bärɔw ciaŋä ni Blue House jɛn gua̱th dan ɛ ta̱a̱ thi̱n. So thilɛ cieŋ dɔ̱diɛn ɛ jɛn ciëndä. Cɛ nɛy ti ŋuan gua̱a̱k kɔɔt kɛnɛ kiɛ gua̱a̱k luɔ̱k. Cɛ cärkiɛn bä cɛ kä ka̱m nhial kɛ ɣöö thiec jɛ thiec kɛ jɛn ɣöö ji̱n cieŋni in tämɛ. Kɛ ɣöö thiec kɛ jɛ kɛ resident dan tëë thi̱n. Of course mi ji̱ ram mi mɔ ŋäc ŋuak la thuɔ̱k deri resonate. Ɛnɔ ce̱tkɛ mɛn ci Puɔt Kaŋ cɛ lar. Kɛ ɣöö Puɔt Kaŋ cɛ lɛ cieŋ te cieŋdɛ jɛn cieŋä ni Blue House ni kɛ gua̱a̱th tëëdan. Cɛ kɔn diaal ɛ ŋa̱cni kɛ kɛn kɔn ni̱n diaal ɛ ti ca Puɔt Kaŋ ca jɛ la̱th luaac yieenä. Mëëdan mëë ca jɛ thiec kä ca riet kɛ ca kɛ liŋ kɛ ɣöö cɛ lat ni ɣöö jɛn ɛ innocent. Kä gɔany kɛ jɛn ɣöö tëëkɛ yio̱w ti cɛ ka̱m Nuɛr White Army. Ɛn ɛ tin kɔn tin guic ɛn ɣöö dee Puɔt Kaŋ dɛr wëë kä thiec ji̱n. Kɛ nyiriɛn kɛ Doctor Machar go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn dee diaal dee kɛn kɛ la̱t kɛ ɣöö dee Puɔt Kaŋ dee jɛ moc kɛ riɛk. Jɛn ta̱a̱dan ti ŋuanä ti kɛn kɛ jɛ. Ci Puɔt Kaŋ cɛ cuɔ̱ŋ rɛy position kädɛ mi daan tëë thi̱n kɛ ɣöö ŋäc jɛn ɣöö jɛn thilɛ duer mi cɛ la̱t. Kɛn civilian ni mi cikɛ gua̱c kɛ kumɛ ca wi̱i̱ a bɛl kɛ nɛy tin kɔn tin guic kɛn ɣöö bi dhɔr ɛmɔ. Kɛ ɣöö Puɔt Kaŋ jɛn ram mi daan guic kɛn ɣöö bëë rɛy wec kä Nasir. Ɛ nyɔk bä ca nɛy kɔ̱kiɛn bä ti te kɛɛl kɛ Doctor Machar ca kɛ yɛn bä. But question jɛn ɛ min lo̱k kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Min lo̱k kɛ Puɔt Kaŋ lo̱k jɛ kɛ kui̱ Riek Machar. Jɛn di̱t ni jɛn. Mɛnɛ jɛn ɛn bɛ. Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ ɛ ram kɛl kä Nasir. Ca jɛ use kɛ ɣöö bɛ nɛy ti kɔn ci rɛy wec kä Nasir bɛ kɛ näk. But how come ɛŋu ka̱n target ɔ Kiir Mayardit? You know. Ɛŋu wa target ni Puɔt Kaŋ kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu mi ci gaŋ ni kɛn kɛ Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ kɛ jɛ mɔ? Kä Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ lɛ la general mi di̱i̱t. Ɛ teni jɛ nhiam kä Puɔt Kaŋ. Ɛŋu mi kɛn kɛ kɛc kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu mi kɛn kɛ kɛc bä ni kɛn itin kɔ̱kiɛn ti la kua̱r di̱t kä Nasir? Mi wä kɛn target ni Puɔt Kaŋ kɛ jɛ mɔ? Mi ciɛ nyiriɛn kɛ Doctor Machar kɛn ɣöö ti Puɔt Kaŋ ti kä kumɛ SPLA-IO. Ala ja̱a̱ŋ mɛ lät kɛnɛ lɛ kɛn a go̱r nɔ ɛn ram mi mɔ mi cuŋ kɛ Nuääri. Ce̱tkɛ mɛn Doctor Machar kɛn a go̱r nɔ bi kɛn ɛ yar, bi kɛn tëkdɛ, bi kɛn ɛ jakä mi bec bec ɛlɔ̱ŋ ce̱t mɛ lät kɛnɛ kä Puɔt Kaŋ. Ba nɛy ti ŋuan ŋa̱thkɛ jɛn ɣöö Puɔt Kaŋ bɛ raar ɛ rɛy ri kɛn ɛmɔ, cɛ bi te rɛy ri kɛn ɛmɔ ni kɛ gua̱a̱th mi bäär kɛ ɣöö tin diaal ɛ kɔn tin cɛ lat kɛ cuŋ kɛn diaal. Ɛŋu mi derɛ tekɛ jɛ cɛ ruac kä Mirai FM kɛ jɛ mɔ ɛn Puɔt Kaŋ? Derɛ kɛn cɛ ruac, derɛ dhil ruac ko̱th mëëdan ëë ca lat. Ɛn ɛ ram mi la kuɛl a jɛ thiec kɛ ba i̱ thiec ɛn ɣöö ɛŋu mi pen ɣöö bi mal bɛ wee bi lat. Ram mi daan ɛn kuti diaal kukɛ ba̱ny jɔk ɛ Kiir Mayardit, ciɛ Doctor Machar. Kä ciɛ Puɔt Kaŋ bä. Duŋni ɣöö yan kɛ gatdi kɛ ɣöö kɛn kɛ Nuääri, kɛn ɣöö guickɛ jɛn ɣöö Nuäär White Army tin te rɛy wec kä Nasir, guickɛ jɛn ɣöö kɛn kɛ ɣöö kɛ Nuääri kä tëëkɛ riɛk mi ci kɛn ɛ la̱t. Ɛ jɛn mi yan kɛ gatdi kɛ jɛ. Duŋ mi ɛn ɛ duŋ mi kɛ dee ni SSPDF ci Nuääri kɛn kɛ näk ɣɔn tämɛ thilɛ mi dee cɔl iluk. Cäŋ ɛ luk tɔ̱ ca yɛ dee cɔl, ca dee cɔl ni ɣöö tëë nɛy ti ca näk kɛ ɣöö kɛlɛ kɛn kɔn näk ce̱tkɛ jiök kɔn ëë kɔn la Nuääri kɛn ja̱a̱ŋ ɛ tɔ̱nɛ. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn mëëdan mëë cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca Nuääri a buk ɛ rɛy nhial. Right now ŋa ruac jɔni kɛ jɛn mi cɛ nɛmɛ, ŋa lar, ŋa ci raise up ni ɛn ɣöö ca Nuääri ca kɛ näk kɛ helicopter kä ca kɛ waŋ kɛ chemical ni. Ŋa mi ci jiɛc kä kɛn kua̱r diaal kɔn kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Bi ni kɛn thil ram mi ri̱i̱t thokdɛ. Kä thil ram mi ruac. Teni na pa̱pa̱w nɛnɛ la lɛr ciɛ dɔ̱ŋ bi Kiir bɛ ji̱ woc ɛ lo̱ go̱r ni position ni dhen ɣöö dɔ̱ŋ bi tëk kɛ mɔ bi jɛ rialikä. So right now ci kɔn jɔw mɛ canɛ jɛ liŋ la Puɔt Kaŋ ɛ ram kɛl mi kuäär mi bumbum mi mɔ ci kuäär mi tɔt. Yes, jɛn ɛ ŋuɛt mi tekɛ run ti tɔt, but mɛn carɛ lɛnyɛ kɛn tin kɔn ti la diɛɛni tin guiir ɣän ɣöö dɔ̱ŋ kɛ kua̱r. Kä diɛɛni mi ci kɛn kulɛ diɛɛr kɛ tëk naath ma dee kulɛ cɔl ni ɣöö kɛ kua̱r di ma cakɛ dee cɔl i̱ kua̱r kɛ ci kɛn tëkdiɛn ci kɛn ɛ kui̱c. Ɛ ram mi ci di̱t, by the way, kä culture an kɔn Nuääri la diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan ɔ dee ŋuɛ̈ni dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ la cäri jɛn kɛ ɣöö dee wecdɛ dee rɔ nhiam di. But ci di̱t kɔn ɛ tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɔn i̱ kɔn cɔal Nuääri cikɛ thil luɔt. So derɛ gua̱a̱r ni wä kɛ kui̱ Puɔt Kaŋ, Puɔt Kaŋ Bɛ ko̱r mi bɛ jɛ tɛɛr ɛ gɔaa kä bɛ raar ɛ gɔaa. Ɛ kuäär mi gɔaa ci kuäär mi jiäk. Ɛ latdɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kä bɛ ŋot bä latdɛ jɛ. Cäŋ ni mɛn go̱rkɛ jɛn ɣöö dee jɛ yɛn kɛ run ti ŋuan ci rɛ mɛn daan ŋäc kɔn lat kɛn ri bɛny jɛn kumɛ ŋotdɛ. Cɛ bi wee wä nhiam. Ba jɛ dhil luny kɛ gua̱a̱th ɛn bi kɛ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö South Sudan bɛ tekɛ mal tëë kä kɛn gaat tin kɔn tin te kɛɛl kɛ Dak Macar. Ɛn ɣöö bi South Sudan bɛ te cuŋä a gɔaa tëëkä SPLA-IO. Cɛ tekɛ nɛy diaal. Kɛn buɔ̱n diaal kɔn ɛ ca cak rɛy wi̱c kä South Sudan thilɛ mi luäŋ kɛnɛ länä. Of course ca kɛ cak piny. Thilɛ mi la̱tkɛ cäŋ ɛ kɛl. The only party kiɛ the only nɛy tin kɔn tin carkɛ jɛn ɛn ɣöö dee South Sudan derɛ tekɛ development, derɛ tekɛ unity, ɛ kumɛ mɔ ruackɛ ɛ Dak Riek Machar kä ruadɛ. Okay? So dee yɛn diaal dee yɛn tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɛmɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ɛn ram mi mɔ mi ŋäc ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, derɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Riek Machar kɛnɛ ji̱ kua̱r go̱r kɛn mal. Go̱r kɛn ɣöö dee mal derɛ te thi̱n. Go̱r kɛn ɣöö nɛy diaal dee kɛ pa̱a̱r. You know? Ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛ go̱r kɛn ɛ jɛ. Ci kɛn go̱r ɛn ɣöö tëëkɛ South Sudan mi dee däk, mi dee naath dee kɛ li̱w thi̱n, ci kɛn ɛ go̱r. But ɛ Kiir Mayardit go̱r ɛmɔ. Diɛw jɛ weŋ kɔn diaal ca kɛ lɛ bäni kɛ tëë kɔn ɛ ca lat. You know, ɛ wut ɛ cɔal kɛ Nhial Dɛŋ Nhial. Diɛw jɛ ca dee la̱n jɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Nhial Dɛŋ Nhial ɛ ram kɛl mi ci ruac ce̱tkɛ mëëdan ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛnɔnɔ. Ci kɔn ta̱yɛ dan ɛ ci ruac kɛ jɛ canɛ jɛ nɛn. Ci Nhial Dɛŋ Nhial cɛ lat ɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ Kiir Mayardit jɛ ram dan lo̱k ɣöö bi mal bɛ ben. Jɛ ram dan lo̱k ɣöö bi South Sudan bɛ gɔaa. Dumi ci Nhial Dɛŋ Nhial, dumi cɛ ruac ni wal ni kɛ jɛn gua̱th ëë dan ëë ci 2013 mɛ bi ko̱r bi kul tuɔk ɛ jɛ. Diɛw dɔ̱ŋ ciɛ ti diaal ti ciɛ cikɛ gɔw. Kɛ ɣöö jɛn ŋa̱thkɛ jɛ ɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Mi cɛ jɔw cɛ jɛ lar, la ja̱a̱ŋ ŋa̱thkɛ kɛ kɛɛl. Ɛŋu mi bit kɛ jɛ? Jɛn ɛ jɛn dɔ̱ŋ to̱ bi Kiir Mayardit bɛ lɔ car ɛn ɣöö dee South Sudan dee rɔ kɛ direction dan ɛ go̱r jɛ kɛ jɛ. So ci Nhial Dɛŋ Nhial cɛ lat ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ. Ram ɛ dan ɛn lo̱k ɣöö bi mal bɛ ben, ɛnɔ, ɛ wut ɛ cɔal kɛ mɛ Kiir Mayardit. Ci Dak Riek Machar. Dak Riek Machar go̱o̱n jɛn ɣöö dee mal derɛ ben. Cɛ rɛ mi ŋäc kɔnɛ. So ci Nhial Dɛŋ Nhial cɛ dee diaal cɛ kɛ reveal. You know, mi no̱o̱ŋ kɔn ko̱di. Cɛ ŋi̱i̱c dan ni ruac Nhial Dɛŋ Nhial kɛ jɛ, mëë cɛ lar ɛn ɣöö ci kumɛ cɛ bath ɛnɔnɔ. Ci kɔn te diaal kɔn te latdɛ canɛ kɛ liŋ. Ci Nhial Dɛŋ Nhial cɛ latdɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn ɛn tämɛ, cɛ jɔɔc jɛn ɣöö ci Kiir cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ jɛ bay. So for that reason, ɛn cɛ rɔɔdɛ moc kɛ party dɔ̱diɛn mi cɔal kɛ South Sudan Salvation Movement. Mɛn lotdɛ, kɛ kɔr kä mi cɛ ruac kä cɛ kumɛ Kiir Mayardit cɛ lat jɔɔr tëëkɛ mi ci tuɔɔk pan kɛ, ɛmɛn walɛ diɛw jɛ ni̱n diɔ̱k ɛn tämɛ. Dhɔr Nhial Dɛŋ Nhiali kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö jɛn, ca jɛ bök. Ɛn walɛ ca jɛ nyɔk, mi bök ɛ jɛ nyɔk, kɛ helicopter. Gua̱thdan tekɛ thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɔn tekɛ liɛŋ kä ɣöödi, jɔwɛ ca lat ɛ Nhial Dɛŋ Nhial cɛ cop guäth ɛ la thuɔ̱k ɛn ɣöö kumɛ Kiir Mayardit cɛ go̱r ɛn ɣöö tëëkɛ mal mi dee ben. Cɛ go̱r ɛn ɣöö tëëkɛ mi dee gɔaa rɛy wec kä South Sudan. That is why ku na ti la ja̱a̱ŋkiɛn tin te Nhial Dɛŋ Nhial tëë thi̱n, kuk lɛ bök ɛn walɛ. Dhɛrɛ cɔal kɛ Tonj East ca lat ɣöö jɛn ca jɛ bök kɛ rɛy nhial. Ca jɛ bök ɛn walɛ mi ruac kɔnɛ. Wa ci helicopter cɛ wä rɛy wec in wi̱nɛ mi. Kä dhɔr cɔal kɛ Mersik, kɛnɛ area tin kɔn in te kä Tonj East County. Ci jɔw mɛ ca jɛ lat walɛ kɛ ji̱ run waŋä mɛn ɣöö ci rɛy nhial ɛmɔ cɛ nyɔk kɛ mi bo̱o̱k ɛ nyɔk. Pan cɛ bo̱o̱k kɛ cäŋ 28, kä cɛ bo̱o̱k bä kɛ cäŋ 27. Ni̱n da̱ŋ diɔ̱k te bo̱o̱k ɛ ja̱a̱ŋ kɛ kɛ. Kualɛ guic ɛn ɣöö, kui̱ wut kɛ mi cɔal kɛ mɛ Nhial Dɛŋ Nhial kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɛn ɣöö ɛn ram mi mɔ. Mi maar kɛ Nhial Dɛŋ Nhial kiɛ ɛn ram mi mɔ mi guic kɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee Nhial Dɛŋ Nhial derɛ la derɛ cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl, go̱o̱r kɛn ɛn ɣöö dee kɛn ɛ dhil dismantle kiɛ dee kɛn ɛ joc. Ɛ jɛn ta̱a̱dan lɛn ŋuarudiɛn kɛ jɛn tämɛ. You know, dɔ̱ŋ ri̱wdan dee kɔn wee cɛ ku gɔaa puc ɛn ɣöö ca ja̱a̱ŋ ɛn wi̱nɛ mi ca ku bök ɛn ɛ ja̱a̱ŋkiɛn. But bia ŋa̱c ɛn ɣöö Kiir Mayardit ni mëëdan in tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ kɛ 2013 target ɛ kɛɛliw. Lo̱kɛ ɛn ram mi mɔ mi lar ɛn ɣöö tëëkɛ national election mi ba la̱t. Ɛ ji̱n Ja̱ŋ, ɛ ji̱n Nuäär, ɛ ji̱n Equatoria, lo̱kɛ nɛy ti tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn tuɔɔk riɛk ɛ jɛ wal. So ca dhɔr ja̱a̱ni ca jɛ bök nɔmɔ dɛr gua̱a̱n ɣöö dee kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛn walɛ kɛ cäŋ 24 kä pay wɛl. So nɛmɛ ɛ mi cɔɔd ɛ la̱t. Kɛ cäŋ 31, mi nyuɔ̱th ni, dee kɔn lar cirɛ mi kɛ Friday. So bɛ jɔɔc jɛn ɣöö ba Dak Macar ba jɛn nyɔk mi naŋ kɛ jɛ gua̱a̱r dulkɛ. So ɛn naŋdɛ gua̱a̱r dulkɛ then bi kɔn wä tekɛ ŋäc mi gɔaa kä ɣöödi, bɛ ɛŋu bi tuɔɔk. Bi Riɛk Macar bɛ raar rɛy thi jiɛn kiɛ bɛ ŋot tëë rɛy thi jiɛn. Right now, ɛ kɛn in kɔn tin thiec na rɔ̱diɛn kɛ kɛ. Ci rɛ mëë cia liŋ kä Nhial Dɛŋ Nhial cia thiec ɛn ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱pdan yɛn kɛ Riɛk Macar ɛn ɣöö guic jiɛ jɛn. Ɛ legal kuɛ kiɛ legal ciɛ lat ɣöö nɛnɛ. Jiäk nɔ mi ca jɛ lɛl di mi ca jɛ jakä politic. Kiɛ ca jɛ politicide. A jɛn ɛmɛ jɛn dee jiäk ɔni. Nyɔk tëë nɛy ti ca gua̱n ko̱o̱r tin kɔn in dɔ̱ŋ ba cɔl bä gua̱l luɔ̱k kɛ ta̱a̱dan ca lat kɛ jɛ kä warɛgakdan ca gɔ̱r. Ɛ nɛy tin kɔn tëë kɔn tin lat defend lawyer Doctor Riek Machar kɛ ɣöö ci kɛn thiec ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛn investigation ca jɛ tuɔ̱ŋ ni wal. Michael Makuei Lueth, Ezekiel Lol, Taban Deng Gai, Bol Mel, Kɔaŋ Cuɔr Alɛ kɛn i̱ dhɛ ti kɛ ta̱yɛ dan ciek cɛ tuɔɔk jɛ kä Upper Nile. Ko ci kɛn Doctor Machar kɛn cɔl i̱ criminal ni nhiam naath ce̱t mëë ŋäc kɔn mëë dan gua̱th ëëdan ɛ tɔ̱ kɛ mac juth thi̱n ci kɔn ruacnikiɛn diaal canɛ kɛ liŋ. Kä rɛ diaal ɛ tɔ̱ bä cɛ wä ni ko cɔl wut ɛmɛ mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel ɛni cɔl ɛ Riek Machar ni jɛn ca jɛ dee cɔl ɛn ɣöö i̱ commander in chief. Kä dec kä kumɛ SPLA-IO. Ca guic ɛn ɣöö kɛn cikɛ tampered with evidence. Ɛ wa investigation ci kɛn ɛ la̱t already. So ɛŋu mi ŋot jɔ̱ɔ̱r? So ɛn a guic ɛ jɛn ɣöö ɛn ɛmɛ, mi ca motivated politically ɛn ɛ tin kɔn tin te la tin te nhial tin kɛl kɛ Kiir Mayardit, wa guic kɛ jɛn ɣöö kɛn gat ɛ bi dɔ̱ŋ ba kɛ cɔl ɛn ɔ gua̱l ɣöö kɛ ta̱a̱dan ɛ lɛn ŋuarudiɛn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ kɛn ɣöö cakɛ bi cɔl kɛ ɣöö mi wa kɛ jek ɛn ɣöö tekɛ tethin tëëkɛ ti ci kɛn kɛ thiëëp gua̱a̱th ëëdan ëë tuɔɔk kɛ luk thi̱n ɛn ɣöö ba Riek Machar ba jɛ kɛp ce̱t ɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ kap kɛ Riek Machar kɛ ɣöö diɛw jɛ canɛ all the evidence canɛ kɛ liŋ tëë ca ŋun ɛn ɣöö i̱ ca Riek Machar ca guany kɛ kɛ. So ca lat ɣöö nɛnɛ, kɛn gat ti̱ti̱ diɛw kɛ jɛn ɔ dɔ̱ŋ ba kɛ cɔl kä court bikɛ wee mi tekɛ kɛ ŋäc kä duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ mi dɔ̱ŋ ɛ mi ca plan already kiɛ ca riɛl kɛ kɛn ɣöö bi kɛn a la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ go̱r kɛn ɣöö bi Kiir Mayardit bɛ jɛny kuäärkä. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö ɛ siasa ɛ politic, ce̱t mi kua lat ɛn ɣöö mi ci Kiir Mayardit cɛ nhɔk ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ dee tuɔɔk. Wa ciɛ tin diaal kɔn tëë cɛ bi nhɔk kɛ 2015-16 ɛ bi ni kɛ 2018. Ɛn ɣöö dee kui̱ny kua̱r dee jɛ la̱t diɛw jɛ ciɛ jɛ kɛ accept long time ago, kɛ 2013. But kɛ ta̱a̱dan ɛn cɛ go̱r jɛn ɣöö bɛ te kuäär kä, bɛ te kɛ buɔ̱m, ci Kiir Mayardit cɛ lo̱k ɛn ɣöö bɛ lɛt kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn tin la senior kä SPLM, SPLA. So jɛn ta̱a̱dan lɛt ŋuarudiɛn kɛ jɛ right now. So ɛn jɔw liŋ kɔn ɛmɛ ban yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö di, kɛ cäŋ ɛ da̱a̱n ɛ bi ben Doctor Riek Machar kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ ba kɛ nyɔk kɛ mi naŋ kɛ kɛ rɛy luɔ̱k ɛnɔ, banɛ min thuɔ̱kdɛ banɛ jɔw liŋ ɛn cäŋ ɛmi. But dee lar yɛn ɣöö nɛnɛ Riek Machar kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ wunɛ kä Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛn diaal kɛ innocent. So nyuɔth jɛn ɣöö kɛn ba kɛ luny kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ ca lat kɛ jɛ. International community bä ka thi̱n ku kɛn kiɛt ku kɛn ɛ pressure ɛn ɣöö dee kɛn mal dee kɛn jaat ti wanɔ ce̱t mɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö ma lat kɛ Kiir Mayardit ciɛ cuɔ̱ŋ, but nɛy ti kɔn ca lat ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö tekɛ tet thi̱n ɛ kɛn nɛy kɔn can ciötkiɛn liŋ gua̱a̱th mɛni. Ɛn ɣöö Ezekiel Lol tëë tet thi̱n, Michael Makuei Lueth tëë tet thi̱n, Taban Deng Gai tëë tet thi̱n, kɛ ɣöö ci kɔn jiöthkiɛn canɛ kɛ liŋ, Bol Mel tëëkɛ tet thi̱n, James Kɔaŋ Cuɔr Alɛ bä tëëkɛ tet thi̱n ɛn ta̱a̱ ëëdan ëë tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ. Ɛ rɛy ko̱r ëëdan ŋotdɛ kɛn an wä kɛ ɣöö ca Nuäri akɛ näk wala ka̱n kä näk ce̱t nɛy ti kɔn la civilian ni, kɛ chemical ëëdan ëë ca use ɛ ji̱ Uganda. Kɛ ɣöö nɛy diaal ŋäc kɛn mëëdan ɛ lɛ rɔɔdɛ gua̱th ëëdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n ci kɔn ɛn ɛmɛni gat Museveni cɛ ruac wen ɛn ɣöö Nuäri ɛ bia luɔ̱ny nɛy. Cɔl kɛn Kiir ɛn ɣöö dämandiɛn. So mi nyuɔth ɣöö di mi na̱k kɛ Nuäri thil kɔn ti la Nuäri White Army kɛn civilian kɛn kɛɛl. You know, nyuɔth jɛn ɣöö ti Nuäri kɛ luaŋ kɛ ɣöö dee kɛ riɛn gaŋ. But ca Riek Machar ca jɛ dee wä bɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ kuäär mi go̱o̱r ɣöö dee mal derɛ ben. But ci kɔn ɛ ŋa̱c of course ɛn ɣöö kɛ ɣöö Riek ɛ Nuäär, ba jɛ dhil bɛl kä Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ bä, ɛ ram mi mɔ, mi bëë kä Nasir, nyuɔth jɛn ɣöö kua ta̱a̱r gɛn jɛ simply 'cause gat Nasir. So jɔw mɛ derɛ gua̱a̱n ɣöö dee kɔn liŋ. Lɛr ɛn, dee kɔn nyɔk mi kuɛn kɔn mɛ gua̱th mɛ dee la duŋ Red Belt Group. Red Belt Group ca mɛ kɛn ca kɛ kɛp rɛy wec kä Juba mɛc ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ca kɛ kɛp uniform ni ŋäc kɔn Red Belt Group kɛ gaat ja̱a̱ni ti lo̱k kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Lo̱k kɛn kumɛ Kiir Mayardit. Right now within these 2 weeks ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ciötdɛn la̱a̱t. Mi nyuɔth ɣöö di kumɛ South Sudan tëëkɛ ɣöö bɛ pel, tëëkɛ ɣöö bɛ pɛn, tëëkɛ ɣöö bɛ jiäk kɛ ɣöö di. Mɛ nhiam, Nhial Deng Nhial cɛ kac nhial already right now, cɛ rɔɔdɛ woc rɛy kumɛ kä. Kä ja̱a̱ŋ diaal guic kɛn i̱ jɛ ɛn ɣöö bikɛ wä kɔrɛ kɛ ɣöö ci Kiir cɛ la yak kuanyɛ bɛ ji̱ wä la̱th gua̱a̱th bi ci wä dhɔt cɛ lɛ diɛɛr kɛ kui̱du. Ɛnɔ, la cɛ rɛ mɛ la ram da̱a̱n la na la ka cɔɔl ɛ bia kudɛ ba thil bɛ wä lät kä kɛ tini kɛ nyuur ɛ baŋ kulɛ gui̱ny na kualɛ lät kä tini jɛ nyuur kä lɔr ɛ baŋ. Ɛnɔ, you know, nɔmɔ bɛ jɛ lɔŋ. So jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛ lät Kiir Mayardit ɛ. Ji̱n mi kualɛ rɛ ni ti mɔ ti la senior government official ti dee wi̱c dee kɛn lɛ rɛ kualɛ luɔk kuany kɛn ji̱ bɛ ti nyuur kä ɛ nyɔk kuanyɛ naan ti section. Kuanyɛ Nuääri kɛ bikɛ Nuääri kiɛn näk, kuany ji̱ Equatoria bikɛ ji̱ Equatoria kiɛn näk. Nɔ kuanyɛ do̱ri kɔ̱kiɛn. You know, ɣän tem ruac na dee kɔn ci guic ɛn ɣöö di Nuääri cakɛ göl piny ɛ do̱ri cop kɛ diɔ̱k. You know, Bɛr thi̱n kɛ tuundiɛn näk kɛ Nuääri, Murleni thi̱n kɛ tuundiɛn näk kɛ Nuääri, Tɛ̈t thi̱n kɛ tuundiɛn näk kɛ Nuääri. So mi kɔn kä ja̱a̱ŋ yɔ bikɛ ben in form of SSPDF. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n li̱w na kɛ jɛ min li̱w Nuääri kɛ jɛ. Nuääri gua̱a̱th mɛ ka thi̱n yuɔ̱th kɛ kɛ. Wä tha̱a̱ŋ nath wä kɛn kɛ mi thia̱a̱cni kɛn kä Nyirol. Wä tha̱a̱ŋ nath kɛ mi lät kɛn ti ciötdiɛn lot kä guic kui̱c kɛn ni wä kua ta̱r gɛn ikɛ. Ɛ very clear ɛlɔ̱ŋ kä Kiir ni wä bɛ number, population duŋ Nuääri bɛ jɛ reduce. Mi jak kɔn kɔ dee kɔn diaal tekɛ cɛr kɛ why ɛŋu mi lät Kiir mi cɛ nɛmɛ kɛ jɛ. Bɛ cuɔ̱ŋ di kiɛ bɛ thuɔ̱k di. You know, bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö target kɛɛliw tëë kä kɔn. Mɛn ku kɔn ɛ no̱o̱ŋ kä ɣöö ŋäc kɔn ɛ kum Kiir Mayardit ɛn ɣöö bɛ boy ɛ ɣöö di. Mi cɔal i̱ Red Belt Group ɛ jɛn ɛ community force militia kä ja̱a̱ŋ. Tëë kɛ mɛc, tëë kɛ uniform ni, ɛ jɛn ɛ ca declare pan ɛ wut cɔal kɛ mɛ Paul Nang ɛn ɣöö inɛ ti bakɛ treat as criminal. Ce̱tkɛ ta̱a̱ dan cɛ lat kɛ jɛ. But kui̱c kɔn mi rɔɔdɛ la̱a̱dɔ ni rɛy wec Bor kä Jɔŋley. So kui̱c kɔnɛ. Unless ci Bol, ci kɛn ja̱a̱ŋkiɛn ci kɛn accept, ci kɛ Red Belt ci kɛn accept ni wä bɛ exist. So jɛn dɔ̱ŋ bi mal bi nɔŋɔni. Ko right now ki statement mi ca make ɛ Red Belt Group ci kɛ lat ɛ wä nɛnɛ. Mi bi kumɛ Kiir la kumɛ diɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Mi bɛ mɛc kɔ bɛ kɛ kɛp. Kɛ nhiam a kɔn kɛp ni mɛc nɛn tin kɔn ti la Murle. Question why? Ci Kiir Mayardit cɛ mɛc tin kɔn tin tekɛ ji̱ Murle, ɛŋu mi cɛ kɛ kɛp kɛ jɛ mɔ? Kɛ Murle ɛ kɛn itin kɔn ti mac kɛ gaat, ti naŋ kɛ gaat kɛ pɛc kɛ gaat kɛ buɔ̱m, näk kɛ na, naŋ kɛn ɣɔk, ɛn thilɛ mi päl kɛn, by the way, näk kɛn i̱ diaal. Ɛŋu mi ci kum Kiir Mayardit cɛ nhɔk jɛn ɣöö bɛ Murle bɛ meckiɛn bɛ kɛ kɛp bɔni. In fact, mi go̱o̱r kɛn ɛn SSPDF, all of them should be direct to wec cɔal kɛ ma Pibor. Kä Greater Pibor Administrative Area. Kɛ jɛn gua̱th dan ti riɛk tëë thi̱n. 'Cause these are the people that are terrorizing Nuer community, including Ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. Dee kä naŋ in wi̱i̱ni mi, dee nɔ bi Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ diaal bikɛ ta̱r gɛn ni ti kɔn tin la Nuɛri kɛnɛ Bor. Kɛ jɛn ta̱a̱ dan lɛr rɔɔdɛ ɛn tämɛ right now. So kɛn Red Belt Group ci kɛ lat ɛn ɣöö kɔn go̱o̱ni ni gaŋ ni nɛ kɔ. Simple as that. So mi go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn mi nɛn diaal bi kɛn ɛ kɛp cin mɛn ɛ kɔn a lat. Puɔ̱ny ja̱a̱ni ti̱ti̱, ti dee ni ja̱a̱ni ti̱ti̱. SSPDF mɛ kɛɛliw. A kua direct, a wä kä Greater Pibor Administrative Area. Ɛ kä wä mec Murleni ɛ kä wä kɛn kɛ kɛp. Then ba kun a ŋa̱c ɛn ɣöö ci mal cɛ ben. Kɔn ɛ diaal ti lat kɛn ɣöö tekɛ mɛc ti̱ni kä yar kɛ South Sudan. Cikɛn yɛr South Sudan, gaŋ kɛn rɔ̱diɛn, gaŋ kɛn community ni kiɛn. Ce̱tkɛ Nuɛr White Army, gaŋ kɛn ni rɔ̱diɛn, kɛn ɛ ti kɔn ti la mɛ, ti la ɣɔ̱kiɛn la kɛ ben a naŋ, kä pɛc kɛ gaatkiɛn. Ɛ nyɔk inɔ bä, Red Belt Group bä, tëë thi̱n wun lɛɛt, by the way, but ci kɛn kɛn a declare. Kɛn kɛn a moc kɛ uniform ni, kä ja̱a̱ŋkiɛn. So tekɛ thi̱n ɛn ɣöö gaŋ kɛn ɣɔ̱kiɛn kä gaŋ kɛn gaatkiɛn. Kä ci kɛ lar jɔɔc ɛn ɣöö gaŋ nɛn ro̱dɛ kɛ ŋa̱ni, kɛ ji̱, kɛ Murleni. So Murleni ɛ kɛ ka̱pkɛ, ɛ meckiɛn kɛ ka̱pkɛ, and then bi mal bɛ ben. So jɔw mɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuak jɛ kɛɛl, ɛ banɛ nyɔk jɛ kä lɛr dɔ̱diɛn ɛn bee, cu jɛ pär jɛn ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support kä bi subscribe.